Eso le pasa por no empezar como Super Saiyajin. Estoy decepcionado. Tú no eres muy fuerte. ¡Ay! Pues ni creas que peleé en serio hace un momento. ¡Es absurdo! Ahora mismo te demostraré qué pasará cuando me haces empatar y peleo en serio. ¡Patada dinamita! ¡Ah! ¡No te burles! ¡Ah! ¡Patada dinamita por la Woman! ¿Qué fue lo que hicieron? Le gusta fingir que no le duele. ¡Golpe en forma de remolino relampagueante! ¡No! ¡Anda! Pégame aquí, aquí. ¡Rayos! ¿Quién te crees? Mm.